Nsemo ya bobasi asakoro kwa nyamache abwasa bali mibense meyo banyora maigelio gusibari konyora maigelio babekirwa chigutwa na kwegeligwa ngana kiba kulende kemeliye chae na tali kemeliye chae gioka mbaegeligwa mangana mange bune kemeliye chingende amo na matoke tiatanyora mulikeito Brian Saginisena na roboti rwa senchira yoboikirano. Abalimi b'echayi banyamache ebunge ya Bobasi county ya Kisii nigo bono bali n'omogoko magayo konyora amaigelio kurwasa babwatani b'echayi ba Kenya Tea Development Agency KTDA bakobwaterana n'ekiwanda kya nyamache eliko baigelia chinchera chekero ky'ogokora obolimi bw'echayi chingende nabo igo amatoke nero quality nyake bicha mworo ky'abantu baminto nga enkoro na kineriteri emaekomeke quality ekero tuatara tuachoro ni government tugatara isiko echaye ito telekomesha ne abantu ba Eastern iko tuanyete ya Eastern ire mwamuti eyaitebwate sam browniness lakini recently abantu baminto mwachakire gukora buya nande gendera gukora buya edilekomente quality goja naso miu nate unanga kimusime chingende na cha seri toke nate una kingore mari toke ingoro na kingorema na kingokora litoke liane ndibekero boyo lya merine na cha secha bintu na akora kiricho na birore bya jiboka bona isiko na rali na gumiri sana umangana ya marwaire gicyamina kikonyora marwaire na gicyamina kikoto na nyoni kinde mashini mata na buri amazoro kwetania abalimi chimibere nigo babekerwa egutwa na guchikwa gocheko basomya abalimi bamwabo obuye bwo gukora obolimi bwekerero ile komenta ebigwango byebimeli ebyo na komenta efaida ase abalimi tugwatanga 200 twa training lakini bona ende nkolon story new program tukoyoroka nga holistic economic empowerment program tukuchikuligeria ebimeli mbalimbali ebyasara mbalimbali kutoliko support chigroup ekitu kuchibeka asi chigroup abalimi aba 500 tukuchibeka asi chigroup kiatoretaga iga balimi bacha korora ngakie chae gotorwa igendo kende kiatoretaga iga ngakie kurendwa ngakie uboyo bokubekwa ukiese chae Omowaziri w'obolimi ase county ya Kisii Esman Nsarigo nigo atogia abalimi abwo nabo igo ababwatani abwo aso wesoke gokonya abalimi ligo kinya ebirengo by'obogima anene mono ase county ya Kisii enda gochimutwe gohikakera omuntu utakete gukora mangana yo gusie chae atuare contract no mulimi asupport yo mulimi uyo amo ebintu bitakire amanye kogesicha mulimi yake sicha amo egento gekoro kungogo tegea echayo muntu nde arosirie kwamanya kunyigura yende kingianjerie se esheria abalimi ase amatuka bwango iga nigo besokire na kwegeligwa chinchera cyokorera magosi cyo gukora obolimi ase enchera yekerero abwasiri twira rero iga ase e constituency ya Bobasi nsemo ya Nyamache county ya Kisii abalimi benseme iga besokire na kwegeligwa gusumeka ekemerige chae nabo igo chingende nabo igo amatoke ase enchera yekerero ingo reporter geta seni kyandize TV kurugo ase ensemo ya Nyamache ebunge ya Bobasi ase county ya Kisii eletari anem Brian Sagini Isena